Masenze i-probability sisebenzisa amakhasi. Amakhasi apheleleyo ke siwabiza ngoba yi-deck. Apha kule deck yethu sizobe sisithi ukubana asinabo oojoker, sizabasusa oojoker sishiyeke nezinye namanye amakhasi. Ke la makhasi ethu aneesuti ezine okanye izinxibo ezine. Sinespeyidi, idayimani, intliziyo okanye i-heart okanye impukane kunye nempukane. Ngamanye amagama ezi zinxibo zinxitywa apha kula makhasi okanye zinxitywa ngaba bantu bakula makhasi banxiba iisuti ezine. Iisuti zabo yintoni? Sispeyidi, sispeyidi nedayimani nentliziyo nempukane. Apha ke isuti nganye inamakhasi amangaphi? Ayi-13. Inamakhasi ayi-13. Isuti nganye inamakhasi ayi-13. I-ace, u-2, u-3, u-4, u-5, u-6, u-7, u-8, u-9, u-10, ujack, i-king kunye noqueen. Siyabona ke ngoku apha sinamakhasi ayi-13. Kula makhasi ayi-13 anxiba isuti, anazo zonke ezi suti zozone. I-ace yethu umzekelo inaso ispeyidi, inayo idayimani, inayo intliziyo, ikwanayo nantoni? Nempukane. Ngoko ngoku sizofuna uthini? Usebenzisa la makhasi ethu okanye le deck of cards ukubala ntoni? I-probability. Masithi ke ngoku sifuna ukwazi ukuba mangaphi amakhasi ethu ewonke. Amakhasi ethu ewonke angaphi? Ayi-52. Ngoba khumbula kaloku sithe ikhasi ngalinye kula ayi-13 aneesuti ezine. Ngoku sizophinda phinda u-4 ngo-13 sitsho sifumane ubani? U-52. Sakube ke ngoku siyazi ukuba sinamakhasi ayi-52, masithi ke ngoku sifuna uwatshova la makhasi, sazi ukuba mangakanani amathuba okuba ufumane ijack kula makhasi. Sizawatshova ke la makhasi ekubeni sifuna ukwazi ubana angakanani amathuba okufumana ijack. Ngamanye amagama i-probability of getting jack. Siyayazi into efuneka siqale ngayo yintoni? Kula makhasi amathuba ethu ewonke ephelela ayi-52. Ungachola naliphi na ikhasi kulana angaphi? Ayi-52. Into ethetha ukuthi unamathuba ayi-52 ewonke. Ngoku ke ngoku into efuneka sizibuze wona uba mangaphi amathuba okufumana ijack. Sithe kaloku ijack yethu iyakwazi unxiba intoni? Iisuti ezine. Ngoku zine, bangaphi ke ngoku oojack bethu? Bayi-52 kula makhasi, gxebe bayi-4 kula makhasi ayi-52. U-4 ke uyangena kubani? Ku-52. Sizoshiyeka nabani? No-1 owahlulahlule ngabani? Ngo-13. Ithi ke loo nto i-probability yokufumana ijack ngu-1/13. Siphinde ke ngoku sifuna ukwazi i-probability yokuba uthi xa utshova la makhasi futhi ufumane intliziyo. Siye sambuyisela ujack wethu aphelela amakhasi wethu. Ngoku sifuna i-probability yokufumana intliziyo okanye i-heart. Sithi kaloku funeke kuqala siyazi. Andithi sithe amakhasi ethu ewonke mangaphi? Ayi-52. Ngoku amathuba okufumana ikhasi mangaphi? Ayi-52. Ngoku ke ngoku sifuna ukusondela phi? Kumlinganiselo wethu. Kufuna ukwaziwa i-probability okanye amathuba okufumana intliziyo kula makhasi. Andithi kaloku sithe sina iisuti zethu zine, apho sinespeyidi, idayimani, intliziyo kunye nempukane. Intliziyo ke ikhona phi? Kwi-ace, ku-2, ku-3 naku-4 ukubheka phambili. Ithi ke loo nto sizawuba no-13/52. Intoni? Iintliziyo zethu ziyi-13 kumakhasi ayi-52. U-13 umahlulehlule ngo-52 sifumana u-1/4. Ithi ke loo nto i-probability yokufumana i-heart okanye intliziyo ngu-1/4. Siyifumene ke ngoku. Masithi ke ngoku xa sigqithele sibuze enye i-probability. Ngoku sibuza i-probability yokufumana ujack futhi ufumane intoni? Intliziyo. Ufumana i-probability yokufumana ijack kwangaxeshanye lo jack abe yintoni? Abe yintliziyo. Zingaphi? Andithi sizoqala ngalaa nto sithi ubana mangaphi amakhasi ethu? Ayi-52. Ze ke ngoku sibuye sizobhala oonani phezulu wethu, sifuna ukwazi ukuba bangaphi na ooJack abaziintliziyo. Sifumanise into yokuba ooJack abaziintliziyo umnye qha. Ngoku uJack oyintliziyo umnye kumakhasi amangaphi? Ayi-52. Ithi ke loo nto i-probability yokufumana uJack, futhi loo Jack abe yintliziyo okanye ebe yi-heart, ngu-1 over 52. Siyifumane leyo i-probability. Sigqithele ke kumbuzo olandelayo. Umbuzo olandelayo ufuna ke yena ukwazi i-probability yokufumana iJack okanye intliziyo. I-probability yokufumana uJack okanye intliziyo, ngamanye amagama probability of getting uJack or i-heart. Probability of getting uJ or i-heart yethu. Sesiyazi kaloku ubana ngaba i-probability yokufumana iJack siyayazi uba ngu-4, i-probability yokufumana i-heart ngubani yona? Ngu-13 over 52. Kodwa ke ikhona apho le nto inemfihlelo. Sizosebenzisa ke into ekuthiwa, siyawazi mos amakhasi ethu ayi-52 ewonke. Kodwa ke ukufumana i-constraint okanye umlinganiselo wethu ukuze siyazi ukuba ithini i-probability yokufumana uJack okanye unto i-heart, sizosebenzisa intoni? I-Venn diagram, ngoba kukho le mfihlelo bendithethe ngayo. Apha kule Venn diagram ke, i-Venn diagram ingangathi ligama elitsha kodwa alinzimanga konke konke. Masithi apha kwesi square uyayazi ukuba unala makhasi akho ayi-52. I-area yesi square masithi ngubani? Ngu-52. Kula makhasi akho ayi-52 uyayazi into yokuba i-probability yokufumana uJack ubuseyibalile ngu-4 over 52 okanye ngu-1 owahlulahlulwe ngabani? Ngu-13. Ke ngoku ithi loo nto i-probability yokufumana uJack incinci kakhulu, ngu-1 over 13 kule area yethu inkulu ingubani? Ingu-52. I-probability yokufumana ubani? UJack ngunto sitshilo mos ukuba ngu-1 over 13, ngamanye amagama ngu-4 over lo 52 umkhulu. Ngoku sizobhala u-4 qha phaya. Sakuba siyazile, sixelelwe enye into apha. Masigqibezele, siyayibona i-probability yethu ngu-1 over 13 yokufumana uJack. Kodwa sizobeka u-4 qha phaa kulaa sekile ngoba sithi ngu-4 owahlulahlulwe ngo-52, ngu-4 okule area inkulu ingu-52. Ngoku sakube siyazi i-probability yokufumana uJack apha kule sekile yethu, sixelele mos, andithi kuthiwa ikhona ne-probability yokufumana intoni? Intliziyo. Amathuba okufumana intliziyo apha kula makhasi ayi-52 ngu-13, ngoba sinamakhasi amangaphi? Ayi-13. Ngamanye amagama i-number of hearts okanye inani leentliziyo zethu kula makhasi ngubani? Ngu-13. Masihambe ke phaa naphaa phezulu, sisele siyibhala ngokucacileyo, sithi inani lokufumana intoni? Ii-jacks zethu okanye oo-J bethu apha kule nto, kule Venn diagram yethu okanye kula makhasi ayi-52 ngubani? Ngu-4. OoJack bethu bane, ze ke ngoku ii-hearts zethu zibe ngaphi? Zibe yi-13. Sakube siyibona, siyabona ke ngoku ezi sekile kulapho zinako ukukhwelana okuthile. Phaa esiphakathini siyabona uba ziyadibana. Isekile yethu yokuqala siyizobile, saphinda sazoba futhi nesekile yesibini. Ithi le nto kukhona yi-intersection ke le nto xa siyibiza, kulapho ezi sekile zethu zidibana khona. Kodwa into ebalulekileyo ngale sekile, siyayazi ukuba i-probability apha ngaphakathi kule intersection, siyayazi uba zii-number of ooJack bethu abakwazizo nantoni? Nee-hearts. Lo Jack uyambona mos, sitshilo sithe number of Jack lowa, aphinde lo Jack abe yintoni? Abe kwayiyona nantoni? Nentliziyo. Ngoku ke apha sibuziwe i-probability yokufumana uJack okanye intliziyo. Siyayazi uba ungacinga wena ngosuke udibanise lo 4. kunye nalo 13. Ungacinga nje ngosuke udibanise lo 4 nalo 13, kodwa ayonto ilungileyo leyo, ngoba uyabona uba njengoba besithethile uba ezi sekile zimbini zinako ukukhwelana. Ngoku ikhona into efuneke siyenzile. Asinokwazi ukusuke sidibanise u-4 no-13 ngoba ikhona uJack wethu. Apha simbalile uJack okwayiyo nentliziyo. Ngoku sizawuba sibala kabini. Funeke simsuse omnye uJack lona okwayiyo nentliziyo ngoba sithe u-4 ngoJack, ooJack bethu bane, iintliziyo zethu zingaphi? Ziyi-13. Apha kulo 4 ukhona laa Jack ukwayintliziyo, nalapha kulo 13, kula makhasi ayi-13 ukhona kwalo Jack ukwayintliziyo. Into ethetha ukuthi bakhona macala. Ngoku ke ithi loo nto masisuse uJack oyi-1 okwayintoni? Okwayintliziyo. Besithe kaloku i-probability okanye amathuba okufumana uJack okwayiyo nentliziyo ngubani? Ngu-1. Ngoku ke ngoku kufuneke simsuse ubani? Laa Jack okwayiyo nentliziyo. Sitsho ke ngoku sishiyeke no-4 plus 13 uthabathe u-1. Ngenxa yantoni? Asifuni laa nto yoba si-double count okanye sibale kabini. Ukucacela kakuhle ke le nto, masithi ubuneesekile ezimbini. Ezi sekile ke ufuna ukwazi i-area yazo, ufuna ukwazi i-area e-occupy-ayo okanye ehlelwe zezi sekile zimbini. Andithi sizothi sinayo isekile yethu yokuqala, siyayazi i-area yayo, siphinde siyazi ne-area yesekile yethu yesibini. Kodwa ke uyabona ubana ngaba sikhe sadibanisa i-area yesekile yethu encinci ne-area yethu yesekile enkulu, apha esiphakathi kule ndawo zidibana kuyo sibale kabini, ziye za-overlap okanye ziye zakhwelana. Ithini ke loo nto? Ithi asinayo i-area ephindaphindeneyo okanye sifuneke siyisuse laa nto, laa enye intoni, enye i-area okanye enye indawo, ngoba laa area seyisiyibalile kwangenye isekile. Into ethetha ukuthi uba sifuna i-area ka-A ehleli ngu-A no-B, funeke sithabathe untoni? U-C oyile indawo yokudibana yezi sekile zimbini. Injalo ke nalapha, andithi sithe i-probability yokufumana uJack ngu-4, uze ke ngoku i-probability yokufumana intoni? Intliziyo ngu-13 over 52. Funeke ke ngoku sithabathe laa Jack okwayiyo nentliziyo, sizotsho sishiyeke nabani? No-16 over 52. I-probability yokufumana uJack okanye i-heart. U-62 ke siyamazi ukuba uyohluleka ngabani? Ngo-4. U-62 gxebe u-16 uyohluleka ngo-4. U-16 umohlulahlule ngo-4 ngu-4. U-52 umahlulahlule ngo-4 ngubani? Ngu-13. Sotsho sishiyeke nabani? No-4 over 13 oyi-probability yokufumana uJack okanye i-heart, ngamanye amagama intliziyo. Enkosi.